Ass-agi ad ken-awiɣ ɣer tḥanut cosmétique, produits de beauté et tout. Ad twalim tamurt n Leqbayel ass-agi tbeddel ɣef wakken tella yakan zik. Tura kulci yekcem-d ɣer tmurt n Leqbayel, tameṭṭut taqbaylit tecbeḥ deg wudem, tuklal daɣen ccbaḥa n les produits-agi neɣ n isufar-agi i tesseqdac akka yal ass, ama i ucebbub-is, ama i tfekka-s, akken ad s-d-ternu si thuski akked ccbaḥa. Nerza-d ass-agi, aql-aɣ yeɛni deg taddart Iwaquren dima, nerza-d ɣer Lmulud. Azul fell-ak a Lmulud. Azul, azul a Massa, lɛeslama d ɣur-neɣ. Azul fell-awen, la boutique parfumerie Abu Dhabi, di Liṭwal. Abu Dhabi deg Iwaquren, yak. Niwi-d Abu Dhabi, ad t-id-nerr ar Leqbayel, ad t-id-nerr ar taddart Iwaquren. Lina, Lina, azul fell-am a Lina. Iwiɣ-ken-id ass-agi, nniɣ-d ad tḥewsem yid-i deg la boutique-agi, parfumerie, produits cosmétiques. Katia Menṣuri, aql-akem ɣur-i. Tqerreb, tqerreb-d dagi, Katia. Nadia Saɛdun, azul a Nadia. Atan awen-yeqqar Lmulud, la promotion, 50%, yak. 50%. À partir n wass-agi alma d lɛid, les parfums, les maquillages, les déodorants, les shampoings, akk nexdem-as la remise. Très bien, donc 50% de moins. Bon, nesɛa les parfums 50%. Par exemple, un parfum 120 000, ad s-txellṣeḍ 60 000. Atan awen-yeqqar, tafenda. 50 000, les prix, les parfums. Suref-iyi, awen-yeqqar tafenda, neɣ lparfum, s tmaziɣt neqqar-as tafenda. Au lieu 120 000, yuɣal 60 000, yak nnefs. À partir de 50 000, 100 000, 50 000, 140, 70 000, wigi akk les prix nxeddem. D lɛali-ten mliḥ les prix. Les prix. Lidya Waɛli, azul fell-am. Wi yellan daɣen, Yamina Belɛid, azul a Massa, azul a Lmulud lǧar-iw. Azul. Yamina Belɛid. Azul. Katia Menṣuri, aql-i ttwaliɣ-kem-id a Massa. Ok. Ṣaliḥa Asmahan, azul, anda exact? Ṣaliḥi Asmahan plutôt, daymen Asmahan ttɛerraqeɣ deg Iwaquren toujours Asmahan. Deg Rafur, Belɛid Ɣalya, azul, azul a Nadia. Azul a Ɣalya, mi d-tusiḍ ɣer Liṭwal, ruḥ-d ar dagi ad taɣeḍ tout produit, yerna rxessen, atan ixdem la promotion Lmulud. Les déodorants daɣen nxeddem-as la remise, nesɛa 16 000, nesɛa 19 000, Sanex nxeddem-as, Dove nxeddem-as, Rexona nxeddem-as, les shampoings daɣen nxeddem-as akk la remise. Ad k-teqqar Ɣalya, Allah ibarek, la belle boutique. Ṣaḥit a Ɣalya. Katia Menṣuri, lḥaǧa lɛali i ixeddem Lmulud, afud igerrzen. Ad k-teqqar lḥaǧa lɛali txeddmeḍ, afud igerrzen. Teẓram nekk daymen ttawiɣ-ken leḥwayeǧ lɛali, yerna leḥwayeǧ irexsen ara yilin irkul i medden. Nettmuqul tazmert n myal yiwen, Lmulud d yiwen yesɛa lḥaǧa lɛali, ad k-teqqar Yamina Belɛid. Ṣaḥit a Yamina di ddala-ines, ata yella kullec. Awen-yeqqar ula d lmakyaj 50%. Fuad Maẓuzi, azul fell-awen, ɛeslama, Fuad. Tagi acḥal? Les palettes akk 50%. Mxalafent, ta 40, ta 60, ta 45. Amek yettma tebɣiḍ ad d-tiniḍ ma yella 40 000 ad tuɣal 20, ma yella 140 000, 70 000, 80, ata 40. 50%, awen-yeqqar 50% i sen-yeǧǧa akkit. Ata. 47 000. Kahina Saïdi, s'il te plaît, wali-yaɣ-d le fond de teint, acḥal, wali ziɣen les fonds de teint. Nxeddem-asen 30%. Llan dagi les rouges à lèvres, akken d-ɣlin ama 14 000. Atni, wigad akka d-ɣlin ama 14 000. Nesɛa Nude, nesɛa Huda Beauty, nesɛa Amek, 14 000 wigad-nni? La remise ad d-ɣlin 14 000, les fonds de teint, llan Nude. Acḥal wigi? Am d-yeɣli 65 000. Acḥal yellan yakan? Llan yakan 95 000, nxeddem-asen 30%. Atan ihi, atan 30% i s-ǧǧan. Nesɛa POV, nesɛa Huda Beauty, ddeqs les qualités i yellan, nesɛa akka. La marque irkelli. Fond de teint, poudre, nesɛa la poudre libre. Ad d-ɣreɣ ciṭuḥ les commentaires. Rumaysa Ṭarac, azul fell-am a Rumaysa. Kahina Saïdi, atan nwala-yam-d. Nutni Max, azul fell-awen, ad kem-iɛin Rebbi. Igerrez, tanemmirt. Belɛid Ɣalya, je viens acheter pour nous et pour toute la famille. Teqqar mi d-usiɣ si Fransa, ad aɣeɣ ɣer ɣur-k. Belɛid Ɣalya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, atan ixeddem promotion i twaqurin-nneɣ. Oui, win d-iɛeddan lɛeslama-s. Alma d lɛid. Si tura wen-yeqqar alma d lɛid, ɛeddit-d d iberraniyen neɣ d iwaquren, ansuf yes-wen. Fahima Saɛdawi, Allah ibarek, d lḥaǧa lɛali, ṣaḥit a Fahima. Yamina Belɛid, ad k-iɛin Rebbi, Allah ibarek. Akka d-tettwalim, ata d leḥwayeǧ irkul lɛali, niɣ d tameṭṭut taqbaylit tzad neɣ tufrar di ccbaḥa, dɣa ma terna irkul isufar-agi ibaḥanen, akka, bon solde ak qqarent, Ṣaliḥa Afalay, oui, atan yerna igerrez les marques irkul a Ṣaliḥa. Les marques lɛali. Les marques lɛali, yerna des bons prix. Bon, 30%, daɣen 17 000, 16 000. Twalaḍ, wagi d taɣersi d 35000, déjà, les prix, xedmeɣ promotion, xedmeɣ 25 000, acḥal tagi, 25 neznuz. Tura yuɣal. Rnan-asen 30% tura. Ihi, nekk ad ken-weṣṣiɣ ad d-terrem ɣer dagi, lɛid ḥemmlent ad cebbḥent tlawin am akka. Rzut-d ɣer dagi, atan yexdem la promotion i kullec. Tabaɛet Tamaziɣt Musawi, ad terbḥem anda ken-iwi, ḥaca s ayen lɛali. Txedmeḍ les promotions ula les shampoings irkelli? Les shampoings akk, sɛiɣ 10000 akk, nxeddem-asen akk la remise. Elsif 44, Syoss 43, Kalender 42, Gliss 31, nxeddem-asen akk la remise, nxeddem-asen akk les prix. Igerrez. Lɛibad ad rebḥen, kečč ad trebḥeḍ, yelha ccɣel-agi. Nekk ḥemmleɣ mi ara d-afeɣ akka widak ixeddmen les promotions neɣ ssenqasen-d i uẓawali. Les coffrets akk 50%. 200000, 100000. 200 yuɣal 100000. 100000. 50%. Ha-t-a, tebɣam ad tawim les cadeaux. D'ailleurs, c'est une maison de cadeaux, xeddmen dagi arrazen. Tebɣam d arrazen, tebɣam icbaḥa-nwen. Yeǧǧa-d akk 50%, wa 30%. Nxeddem-asen 20%. Anida-ten? Les gommages, ǧuz lhend, akk wigad-agi akk nxeddem-asen 20%. Les Vandal, azul a les Vandal. Les masques, 20%, les sérums, 20%, wigad lǧiha-agi akk nxeddem-asen 20%. Kahina Saɛid, isemmeḥ-iyi a Lmulud, ad k-teqqar anida swaswa i d-tezgiḍ. Sefhem-as-d. Bon, tama la boulangerie, les Idal, quelques mètres, Bazar Siri. Taddart Iwaquren, toujours. Belɛid Ɣaliya, Allah ibarek, atan tbeddel tmurt-nneɣ, ça fait 7 ans, j'ai pas vu comme elle est devenue. Awa, mazal-ikem a wi Ɣaliya, ad twaliḍ tbeddel mliḥ tmurt-nneɣ. Les Vandal, nniɣ-am azul fell-am, azul fell-awen din, azul i yemma-m daɣen, d aḥmayan. Akka tettwalim, nniɣ-d c'est des produits de marque, d lɛali-ten akkit. Sɛa les ricils, liner, les pinceaux Note, la palette, 500000. Akkit s 100000? Igerrez. Ata. Rebɛa n leḥwayeǧ dagi, rebɛa n tɣawsiwin s 100000. Ih, tigi acḥal? Bon, tigi dagi 15000. Kan akka tigi, 15000 i nxeddem. Nesɛa les lisseurs, bon, mačči ddeqs n leḥwayeǧ i d-yeqqimen, nxeddem-asen 30%. Par exemple, akka, dagi, 450 moins 30%, ad yeɣli 310000. Bravo. Bravo. Yexdem 450. L'article cadeau, les cadeaux-nni, ɛemmen-asen 30%. Atan ula d les articles-agi cadeau neɣ arrazen, yeǧǧa-yasen irkul 30%, win yebɣan ad yexdem akadu neɣ arraz, ad iɛeddi ɣer Lmulud. Akka d-twalim tiɣawsiwin i ɣ-d-icebḥen nezzeh. Safi, llan homme, enfant. I warrac imecṭaḥ ulac? Igad-nni. Malaysia. Fasin Behlul, azul fell-ak, Fasin Belɛid Ɣaliya. Barek lɛali akk, nesɛa Olympia, nesɛa Scandal, nesɛa La Vie est Belle, tella Yum, Miss Dior, La Nuit Trésor. Teǧǧaḍ-asen irkul 50%. L'Interdit, Siga, Dol, Million, bla copie, tigi 50% yakk. À partir, les prix à partir 50, 55, 60, 70. Ak teqqar Ṣaliḥa Afala, isemmeḥ-iyi a Lmulud, nettat di Fransis, tili ak teqqar ilaq ad txedmeḍ solde, nekkni d les étrangers. Bien sûr, mačči muckil. Ɛeslama ma Ṣaliḥa, mi d-tusiḍ ruḥ-d ɣur-s. Am yeqqar melmi iserreḥ ubrid, lɛeslama. Tella tagi daɣen, i wis déjà, nxeddem-as la promotion 40000, ass-agi nxeddem-as la promotion 35000. Je t'aime, yak. Je t'aime, 35000. 35000, yerna ack-itt rriḥa-is. Rriḥa-is d ɛaris, nxeddem-as déjà i wis. 35000. Hata d ssebɣa neɣ hata yella kullec. Rouge aux ongles. Wen yeqqar Lmulud melmi d-tusam, lɛeslama-nwen d iwaqquren neɣ d iberraniyen, myal yiwen s yisem-is, lɛeslama-nwen irkul ar dagi. Atan yexdem ṣṣulda ack-it, yeǧǧa 50%, 30% i kullec. Ruḥet-d ad tawim. Mazal daɣen ahat les soldes nniḍen a Lmulud neɣ ala? Iliti akka iberraniyen. Chaque occasion, ḥaǧa, nxeddem promotion. Ncallah. Tani ya Ṣaliḥa mi yeqqar ruḥ-d kan, yak, Ṣaliḥa Afalay. Akka. akka, tamurt-nneɣ niɣ tamurt n Leqbayel ass-agi tecba yakk timura yetqeddmen, yuẓan ɣer zdat, ɣas akken mazal-itt teṭṭef di tmeslayt-is, teṭṭef di leɛwayed, teṭṭef di tɣerma, d wagi d sser, d tagi d ccbaḥa n tmurt n Leqbayel. Akken nebɣu nuẓa ɣer zdat, ad teqqim tmeslayt-nneɣ d lsas-nneɣ, ad yeqqim yidles-nneɣ d anagi, d aẓar-is kan ara neḍfer. Nniɣ-awen-d, tebɛet-iyi-d anda ruḥeɣ, ad kent-ttawiɣ ala anda lɛali d wanda rexsent tɣawsiwin i tezmert n myal yiwen, anda yezmer ad d-yaɣ uẓawali, ad d-yaɣ umerkanti, ad yefreḥ myal yiwen. Yella kulci dagi, llan les shampoings, llan les parfums, les déodorants, lmakyaj, llan warrazen neɣ les cadeaux, win yebɣan ad yaɣ, ad yefk arraz. D taḥanut icebḥen aṭas, aṭas. Lmulud yezga yeḍsa deg wudmawen n lɣaci, werǧin neɣ leɛmer yesxenfer. Yak akka Lmulud? Leɛmer. Tferḥeḍ ass-agi Lmulud imi d-rziɣ ɣur-k? Win d-yusan, lɛeslama-s. Myal lweqt, yak. Myal lweqt. Tanemmirt. Newweḍ-d ɣer taggara a Lmulud, acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ i widak i ɣ-d-yettmuqulen? Bon, ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen toujours ɣer la parfumerie-nneɣ, Abu Dhabi. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa fṭurkum. Tanemmirt. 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 Kunwi d-yeqqimen, ma yella teɛǧeb-awen, tekkit ɣef j'aime, teǧǧem-d iwenniten neɣ les commentaires, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ, i wakken myal yiwen ad yizmir ad d-yaɣ ayen yebɣa. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.